Yn y dosbarth i'r rhai blwyddi, yr Ebolion Blwydd yn yr adran Merlod Cymreig Cob, ac Stuart Morgan y beiriad yn penderfynu yn pendroni rhwng cwpl ohonyn nhw fan hyn. Mae o'n taro golwg ar ochr isa'r y dosbarth, ac di gweld rhywbeth falle bod o ddim cweit yn hapus efo. Mae'r gwyneb efo Stuart yn neud y cyfan, Peter. Yn hollol. Yn hollol. Ond i'n mynd i newid beth fi'n mynd siŵr. Pendroni beth fynnag. Wel, dwi'n credu mae'n diolch ar hat neis, dwi'n mynd credu bod e'n mynd i symud dim yn unan. Gan i weld, dyma'r un sy'n gyntaf ar hyn o bryd. Julian Williams a Careless y Rolex. Efo Blwydd smidiodd yn dda yn y dosbarth. Ac mae o'n hapus, mae'r het i ffwr. Careless Rolex yn ennill Shankly the Almighty yn yr ail safle, ac Animi Charmer yn drydydd. Stuart Morgan yn cyflwyno'r rhosglwm i Julian Williams gyda Careless yr Rolex. Enillydd yma llynedd ac yn ennill yma eto eleni. Second here is 1166. Well, Julian, you got your hands full here. I have indeed, yeah. Yeah, he's feeling his feet a little bit. Well, a win here last year, yeah. And of course another win this year. Yeah, he's done the double now, so that's fantastic. It's only 2 shows he's done, and he's won the Winter Fair both times. So that's not bad going. We'll do. We'll manage. Well, I'll let you get off because I think he's keen to get out. Lovely. Thank you very much. Well done. Well, the round of applause, please, to Gylchadau i teulu Williams o dal y bont ar asg ac yn bencampwr. Oh, sorry, I lied. Again, teulu Williams o ardal Aberhonddu yn ennill y dosbarth i Ebolion Blwydd gyda Careless y Rolex.